Kita orang Banjar, orang Kalimantan tuh makanan favoritnya soto Banjar, nyaman banar tuh pang. Tapi tahu lah ikam, warung soto Banjar yang ada di Banjar dengan warung soto Banjar yang ada di Samarinda tuh beda. Biar sama-sama acil Banjar yang baisi. Itu yang dialami Ipul pas bejalanan ke Samarinda, nah, nyobai soto Banjar. Dilihatnya warung soto Banjar Acil Bayah. Masuk langsung si Ipul. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," ada acil-acil menyahuti. "Pian ini nang kaya ke rumah Pak RT aja, ba-assalamualaikum." "Kada papa jua Acil Bayah ai, bagus aja kalo." "Nah, datang mana pulang tahu ngaran ulun Acil Bayah?" "Itu di luar ada tulisannya kalo Acil Bayah." "Balum tantu." "Alah, sudahlah Cil. Potongan kaya pian ni kada lain-lain sudah. Amunnya kada ngarannya Acil Bayah, Acil Ipah. Ini Acil Bayah ini." "Bah, tahu banar lah pian." "Tahulah," jar si Ipul. "Cil, ulun pesan soto Banjar satu porsi lah." "Ah, siap," jar si Acil. Kada lawas Acil datang menyurung soto Banjar satu porsi. "Hah?" jar si Ipul melihat. "Kenapa, Cil?" "Apanya yang kenapa? Kenapa pian menyurungi soto Banjar pakai mangkuk?" "Ya memang pakai mangkuk, kenapa?" "Kalau di Banjar, soto Banjar tuh pakai piring, Cil." "Itu di Banjar, kalau di Samarinda pakai mangkuk." "Kada mau, Cil ai, ulun kada biasa, ganti pakai piring." "Ulun kada bisi piring ganal, piring halus aja kada cukup kena satu porsi." "Kada papa, kurangi porsinya, kurangi jua harganya." "Kada kawa, harganya tetap satu porsi, biar aja ulun tuang kena ke piring, biar tumpah-tumpah." Garuk si Ipul. "Eh, sudah, Cil ai, biar aja di mangkuk sini, kada papa jua." "Tahu lah, Cil, mangkuk ini kalau di Banjar sana itu, ini gasan kobokan. Memang ikam makan soto Banjar bekobokan kah?" "Kada pang, tapi kalau ada kada papa jua." "Sumat, kuambilkan kobokan." Kada lawas Acil datang membawa piring beisi banyu putih, taruhnya. "Nah, ini kobokannya." "Lah, kenapa pulang kobokan dalam piring, Cil?" "Nang kaya mata ulun kelilipan aja disurungi banyu dalam piring." "Pokoknya di sini," ujar Acil lah, mulai kesalnya. "Soto Banjar pakai mangkuk, kobokan pakai piring. Sudah ikam, makan aja sudah." Melihat gelagat kada baik, langsung aja si Ipul mengambil sambal, kecap manis, lawan limau kuit, diaduknya, makannya. Beuh, sama aja rasanya, nyaman jua di Banjar dengan Samarinda. Soto Banjar memang the best.